Tamrodantik, Tamrodantik sorgatogor hoda. Tamrodantik ta nangan, Tamrodantik sorgatok oyede olode ta nangan ekkan judo nang elo, othoso hintu tare sorgatok bilinei honne ai. Tamrodantik datto, tar dattun olode mane iye loi, tamro, tama dador rong, manuccho bole men men hala, ekkore puro puri hala suk suk. Ghotona hi oye? Ekkan adam elode, sei adamanot olode ekkore puro puri manujjonore mane ludonde ai, sur ai. 499 jon elak se jaganot sur. Te adamanot. Sei suro adamanot ede ei Tamrodantike berade berade lummegoi. Berade berade lummegoi. Lumineyo lumi. Iye, hoide bele, moreyo toma loge mijo na, muiyo toma loge sumim do. Hoide tara se surunor ekko dol, ekko leader ekko thai. Ei se leader bo sidu jeinei je, hoide bile, "Mohajoy, moreyo toma gangot mijo na." Te se leader boi tar lokkonan saide, manuccho olode ekkere guri hala suk suk, dattun olode ore tama rong. Te degette ei manuccho sangadik nistur, doye meye neye. Ei manuccho te ta mar pujjono kolija huline huli sido sobo huli hei paribo. Tar mabor sido sobo pujjono te huline huli hei paribo, rokto hei paribo. Ebong ki gola habine habi se gola rokto pujjono suji hei paribo, ta mabor pujjono te bad no dibo. Sanye nistur ei manuccho. Sanye dondor dekke, se lokkonan dekke. Te se lokkonan denei de ene ene. Jehetu manuccho nistur, te hoide leader bo hoide, "Na," hoide, "tui ama iyot thei no paribi hor, ama gangot thei no paribi." Se hoda honei oi, te tare tarar gangot no ragai. Ete hintu hi gocche, haron hintu undi thebar jaga nei tar. Hono hitte tono tar senokke sthayi hamo nei, hono income-o nei, hissu nei. Te senotte te hi gocche, hara hara no jebo. Te ekko manjore, ei sur manjore ai, tara se onyanyo manuchunore, tara loge theneyoi, tarare mon palede suru gocche. Mon palede suru gurinei guri, ui ego jai tarar hamani guri dede ai. Te dole guri ason madon gore, bodrota, nomrota bhabe hoda hoi. Sanye dhoronor gore. Te sanye dhoronor gotte gotte, te ghotona hi olo? Tarar monani jidi lolo. Sei jigunore seba pujo goregoi te ai, sigunor monani jidi lolo. Sigunor monani jidi lonei loi, ene ene, te sigune leader bo sidu ninei tara requirement gollakkoi. Honne, requirement gollakkoi tare, bile honne, bile, "Mohajoy, manuccho sangadik bodro nomro, ebong ki amare bari upokar gorer de. Tare ragele dol obode parangotte." Se hoda holakke ai de. Ene ene te ei se suro leaderot sommi. Suro leader-uno idu sommi. Ei suro dolot sommi. Sur guri guri indi jebak, adamani ludibekkoi. Undi jebak, adamani ludibekkoi. Ei sanye guri jingani hadana siyot tara loge suru gocche. Manuj jotokkon porjonto dhormor loi sakkat noi, dhormor sombek utponno noi, totokkon porjonto ikko manjor tarar lokko uddesho hissu no thai. Tarar olode hei pele obode je hono prokare. Ei songsaro manjoro chetona tara bek senotte. Hintu jedin ikko manuj ekkena ole honebo ejo diri noi, tare tui bodolibar ejo somoy age, diri noi. Ei kahinibottan ami se jinissan pei. Ikko durontor pabi manuj, durontor ekko hi hoide manuj, pabi manuj, sigun obosso no nirban podot uponito oi paron. Judi nijore nije judi bodolode oi, nijore nije judi te judi gom podot judi anede oi, nijore nije te judi change judi gorede oi, jemba manuj, jendokke bojong manuj odo sat, jendokke pabi manuj odo sat, sei pabi manuccho pojjonto te dhormo pani porot gat dile malen sang sange oi. Ami ei kahinigan loi se bisoye buji paribonge de. Hi oye ghotona? Ei manuccho te do suro dolo summegoi. Suro dolot sumine sumi sur gora, indi sur gora, sur gora. Enene ekkan adamottun huk dejodi ai tara olode. Ekkan adamottun, se adamanot tara sur gora jebak, se manuchunore ludibekkoi. Te igune hi gocchon, adami parallegune sonyo samanto, rajar sonyo samantore jane junai, rajar sonyo samanto somotto mili muloi igune surunore bekkunore docchon. Tarare ludojonde se solabot. Goda bekkun docchon. Durinei duri nejeyon pach sat jonore. Ninei ni bisarogo idu ubosthit olakkoi. Bisarogo sidu ubosthit onei oi, bile hi gorana igunore? Ei je bisarot udilode, tarare bile hotta gora ok. Tarare hire haba ok. Te ikkunu tarare habibettei se haman leader bore hoide bole, "Manuchun tui hab. To manuchun tui hab." Mrittu dondo peyon do bekkune, tui hab. Te tarar loge dirgo gurine tara loge age, meye doye tarar. Te se meye doyettei te habi no pare. Ene ene sanye gurinei ege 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 goda bekkunore ojolak. Bile tui hab, tui hab, tui hab. Sanye guri. Na. Hono jone hotta guriye nei, hono jone habiye nei. Te ei Tamro Dantigore, ei manuchchore, tara te hoyon, "Tui haibe, tui hab par bole. Tenga poije pepe hiju. Te hi hoide tuiyo bajibi, mrittu dondottuno rokka pebe, te olode aro tengayo pebe," olode. "Hai paribi?" "Obosso parim hor, hei no patto. Parim hor." Te iyot se manuchchunore goda bekkunore thore toi, bekkunore hubot toj, toj, toj guri bekkun supply sini pire gede de. Ene ene se poredi tar helle dogino hittettun pach sat sor aro duri duri anyon se poredi ai. Hoyek dino poredi aro pach sat jon sor aro duri duri anyon. Duri duri ani unoi bicherot sigunoreyo bicharokkune mrittu dondo don. Mrittu dondo panar poredi ui ugunore dokke gurinei, igunoreyo sanye gurinei ek rottun duri manuchchunore bile tui hab, juda habocche oi, tengayo pebe, sonmani jonogo, sonmani jibono pebe. Te aro olode hide, tor mrittu dondo ano map pebe, bile hab. Nei, no haban. Surune tara tara haba habi no goron. Tara tara haba habi no goron. Meye diye je ekko tai tara tara moddhe ai. Te ghotona hi olo? Tara tara jehetu no haba habi no goron. Te leader bore tara se sulo sur leader bo disong lum munde. Habibette. Na, eyo no habe. Hono jone habiyo nei. Honna hotta guribo sei. Sanye ole mala igunore. Honna habi pelebo. Te honne, "O accha, oi dinne." O accha, honne, "Oi dinne ekko manuj, je manuchun happede, sibe hudu age?" Te tara hobor loi gotte, "O, hoide tara hoide omuk jagat, omuk jagat dekkong. Omuk jagat dekkong mui." Hoide arek hoide mui hoide tara omuk jagat dekkong. Bile thogi so sibe. Te se Tamro Dantigore, Tamro Dantigore thogi dugoi nigililak. Thogi dugoi nigili nugulai. Ene na honne bile, "Igun habi paribi ni? Tore puroskaro de obo. Hede sommano, sommano pebe." "Oh, obosso parim hor, hintu batto hor." Enene se sei pach sat jonore bekkunore hotta gocche. Sigunore bekkunore hotta gurilo. Enene tare ekkore puri hodogo manuj togebo. odogo iye guribong. Te tara senotte hi gocchon? Ekkore mane joldaro sagori donne ede tare ede. Tare ekkore sara jinganitte tare joldaro sagoriyan dilak, joldar banelak tare ekkore. Sur gatok. Sur mane habeye ai. Se jagagan tare, se sagoriyan dinedi tare mane sot toyon. Se sur habade hamot tara tolak. Ene ene sittun durinei uttorattun, doginottun, pujumottun, pugottun, ei janye guri manuchun ani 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 ani. 2000 jonottun bej happy manuj te. 2000 ugure manuj habilo. Ongulimalo dokken appe de. 999 bo. Ete 2000-ottun bej happy. Te ghotona aro hi olo? 2000-ottun bej habine habi. Jeredi bole 55 bojor song te jabote bana sineni manuj habi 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 ejette. 55 bojor olo tar se sagorigan. Manuj habana sagorigan. 55 bojor song te je singiri bana manuj habi habi je ejer. Jeredi ekjon, dijon sanjuri mane iye raja judi mrittu dondo dili, siguno je tabana. Ekjon dijon habile, iye, ekjon dijon judi sinokke, iye, oporada judi goron, sigunore habana. Jabotiyo mrittu dondo pele, ete iye olode joldar. Te ghotona hi olo? Jeredi buro halot jokke pocchegi, buro hale purine puri ekko hube sine no pare ar. Ikko manuj happe dibar tinbar hub habi pai. Te di tin bola hub dede somoyot ei oporadibo sangadik guri duk pai, ekka hosto pai. Te manuchchune bole te mangala goronne, te mangala honne, ita loi dokke guri jodi ole malen hosto obo. Te ekku loge habi no pare ar. Iye manuchchunore duk lagai. Bile iye golle dol obode. Tare retire golle dol obode. Tare sen i bad dinedi arekko judo manuj habiye thogole dol obode. Arekko judo iye ai, iye, hi honne? Joldar thogole dol obode. Ei jen hone hoye nane tare, honde tui iye gor, tore ecchettun dhuri ami chutti dilong, tui ecchettun dhuri tor idu ham nei ar. Joda holakke adi. Te gorot jeye bole, gorot jeinei jei gom habor subor lolo. Te hi hoide ekkena tumbaj tumbaj guri lolo. Gangot jeye, gadi bette gorot indi order di jeyede. Ecche mane gom gom bhat, gom haddo bebosta guri dibade. Ghi, te aro olode makon, senokke mijeinei mijei bile iye banei don, more ekkana jago banei don. Ghi, makon, dud mijeinei mijei, doi mijei dibo aro, sannye gurinei ai. Ana na ada senokke guri honei hoi gangot jeye. Goda jinghanibo te ek palayo mono santi guri batte no pai. Te senotte ekka obodare hamottun sutti penei ekkore jak jakke guri gadi gudo elogoi juk jukke guri. Gadi gudo ei ai poriskar porisonno habor subor ucche. Poriskar porisonno habor uri uri mane hebode ai de. Edokke tar ekko monobhab. Ar retirement oye jon hissu ham goron nei. Joldaro dress-o tattun lo no porer ar. Ejene gom habor subor uri uri mane bhodro guri thebode ai parot. Tar manosikota olode seni. Indi sedinne Sariputro bhante, Ayushman Sariputro bhante sedinne, te benne potte somabotte denottun udinei udi. Te degette ecche mui hare upogar gurim mui. Honna ecche upokrito obo. Te se jinissan denei dei, degette ei sorga toge, ei iyebo tar ecche upogar obo. Te se jinissan denei dei, benne hoitte bara jebar upojogi ontorbaj sibur urinei uri, patrobo lonei loi, saiye doba sekken banga micche urinei, barat lonei loi, sabo ekko barat lonei jat hocche. Ete sei joldarbo taiyo indi gadi gudo ei oi poriskar guri bocche gidi bhat hebo, bhat heye bujibo, jago hebo, aro sot guri rana hoye tara mono motton gurinei ecche. Ei se iyot hebatte bocche de, ei bocche iyot thik se muhurte Sariputro Bhante udonot ubosthit oye. Te Sariputro Bhantere dekkeyo, te hi goillo? Hijecche guri nigillegoi, nigilene nigile di at juri bondona gocche, di at juri bondona guri guri, iye, sabik kolonel hoide bile Bhante de iye gurinei ekkena gorot sommi. Te mone mone sinde gorette hi? Goda sara jinghanibo, goda sara jinghanibo bana hi hoide manuj habi, manuj hotta guri ejjong, punyo hormo do totally guri no pang. Ecche Sariputro Bhante ecche de motte hub sangadik upokar oye, mor hub kolyanjonok oye, mor hub gom oye, ene ekkan punyo hamibar sujug ekko pelung. Ei se punyo hamibar sujug pelung, ei monobhabboi, ei sinta dhara loi Ayushman Sariputro Bhantere bidiredi boreyegoi, bidiredi borene bore tatte je jukol guri don. Jago, ghi, makon, aro olode dud, mijine mije je jago banedon, sini hebatte tatte je jukol guri don. Ei se jinissani Sariputro Bhantere dide. Sariputro Bhantere sabek hobo de, hoide Bhante iyot tha hor. Ejot boide boide Sariputro Bhante ejeni ha arambo gocche. Ene ene ede bijon biji der. Ei sorgo gatokke bijon biji der. Bijon biji dette ene ene mane taro, tar olode hi etto bojor song tattun mane balok din ole hebar mone hotte. Balok din ole hebar mone hotte singiri nei ade, sedokke gurinei ghi, makon, dud mijinei mijei jago banebonoi, jagogan pan gotto. Tattun sangadik guri porane magar indi ta. Porane magar hela do bane bana oye de sidinne noney. Sariputro Bhante tar porositto bijanon gyan doi. Se sorgatokkore tar se monano obostan buji pacche. Adi upasok, tuiyo ha hor. Ene ne sindi. Te Bhantere salam guri guri. Tuiyo ha jagon oye. Bhantere salam guri te sindi mane ta bakko te lone loi undi bocche goi ekkedere. Tare bijonan Sariputro Bhantere bijon biji der do, te se bijonan ekjonore dinei di ai. Te sindi bocche goi ha. Te Sariputro Bhante hoide ja har upasokkore biji debo ja har. Indi tar se balok din song porane maganar jago, ghi, makon, mijeye mago, iye jago, tattun hotto je porane magar, hotto je agojor haddo. Te indi aro ekka ekka mane bijon biji dedon, thanda thanda gurinei. Ekkore puro puri mon il more song, ta je mon boje song hi. Mon beje song hana poredi. Indi Sariputro Bhante yo jokke hoi hai, sabekko dolo. Sabekke do dai. Bocche goi siyot dhormo desona sunibo, mon tripti oye, mon huji oye. Bocche goi dhormo hoda sunibo. Sariputro Bhante, Sariputro Bhante, te manussotto jonmo lona hoto je durlob, manuj onei oi jonmo lona hoto je durlob, se je kahini hoi der te. Songsarot etto kisu prani agon, sei pranir moddhe hon pranibo onei oi amone jonmo lobode hono uddeccho nei. Sei jagat oti sohojore manusso jinghani lab no gore. Manusso jinghani pabatte ole bishal punyo lage. Punyo phole te manujone jonmo paide. Hoto jone honne hi de? Pabor phol bhog guribatte manujo jonmo lono. Pabor phol bhog guribatte manujone jonmo no loi. Pabor phol dhongsabo ses olegoi sokkeyo jonmo loi. Ebong ki punyo phole manujo jonmo loi di, badi hoda olode. Pabor phole manuj norogot jai. Hintu sei norogot dirgho hal song dukko bhog goranar poredi te manujone jonmo loi di. Te sei kormo pholani hissu obosistangso thai di. Ei sei obosistangsogani mane hulo tenei bhog gora pore gidi. Punyo phole manuj jokke obagi, ei je manujune sot bhog guribe gidi. Punyo phol jodi hom jodi ole, emana hulo jeinei je bhog guribegoi, tijjok hulo jeinei je bhog guribegoi di ai, osur hulo jeinei bhog guribegoi, noile pereda hulo jeinei je bhog guribegoi. Eibabe mane se pabor pholani bhog gora pore. To manuj oleyo je bhog gora pore, punyo phol jodi thadi oi, manuj obe. Te punyo phole manuj oi, te senne gurinei sokkene ei se dukkottun realize goronne, sot byaktigone sokke buji paronne di, songsaranot asole dukko kantar, dukko songsar, ei dugottun mor uttoro puribo. Ei jinissani sokkene tara buji loi parandoi. Te senotte tara se hamani goron. Ei janye gurinei Sariputra Bhante manussotto jinghanir hoda, durlobor hodani tara hoidette somoyot etar monanot sinde hoidette, ha, hoide, emba jinghani olo mor, buro briddo olungi, gabura halattun dhurinei buro briddo olungi. Hintu dhormo punyo do totally no gorong. Dhormo punyo no gorong, aro olode bana manuj hotta guri royong. Eni gurinei tar monanot nitto hoda hor. Monan hulo bala, hulo bala, hulo bala gorer. Ayushman Sariputra Bhante degette ete do dole guri dhormo hodani suni no pare. Hi haron? Te hoide, "He upasok, tui hoide dhormo hodani hittei mononibes guri no paror? Hittei tui monan di no paror?" Bhante hor. Goda jinghanibo bana pabo hamani guri guri ecchong. Eto dol dhormo biddoman age bote, eto dol dhormo songsarot age bote, hintu mui se hamani, se dhormo hamani mui monan di no pang, di no parong, ekka dhormo punyo guri no parong. Ikkunu buro olongi, somoyano gelogoi. Somoyano gelogoi, hingirinei punyo hormo guri. Ebar somoyano jegoi, somoyan gotte pabo hormo bisal bhabe gollung. Ei pabor phole mottun degongotte mui norogot jana bade mor hono ari nei. Hamakkai guri mottun norogot ja puribo. Ei sini hoide Bhante babi babi agonge hor. Te Sariputra Bhante ekkena tare iye guribatte aide. Tare mane dhormoganot, dhormo desonaganit monan jahate boje. Te senotte tare ekkena salak gorilo. Salak gorillo de ai. Hoide, "Upasok, tui se manuchchunore hoide tottun mone hone happoj, nahi hoide rajar hukume happoj?" Bile Bhante hoide, "Rajar hukume." Te rajar hukume happo, asole tor happo do, hotte aide Sariputra Bhante. Ui bolaiyere mane mon bujodette ai. Hintu asole kirito, karito, prosongito, ei tinen harone olode manjor pap oi. Nije golle pap oi, manjore gora dile pap oi. Raja hukum dede ai. Raja hukum dede te happe de ai. Ete jara jara manuj agon tara isne hoda mone gorone jodi, "Ah, manje baji gun mui gurim to. Amori pap odo." Te baji de mui gorongotte ai. Amori pap odo. Hintu asole nije golle pap oi na. Je baji dinedi gotte sar, nije golle pap oi. Jibe baji dibo sibero pap oi de ai sokkene olode. Te hintu Sariputra Bhante te tare mane judo guri hoi dette ai. Ui edar monan dhormanot boje para. Te hudu sale pap olode tor? Te ekkena mane, "O, sale do mor pap noi." Te bola ye sinde gocche, "Sale do mor pap noi." Te monan ekka mane istir oye. Monan ekka istir oinei, te dole guri dhormo hoda sunana suru gocche. Te Sariputra Bhante ye olode ei manusso jonmo durlobor hoda, ebong ki ei je dan gora, dan je gora jai, ei danor mohot punyo pholo hoda, siyot te bujei dijegoi dharabahik bhabe. Ikko manuj jodi ikko sadharon poran bolare jodi dan gore, sei danor punyo phol se manuccho 100 jonmo porjonto te se punyo pholani pai jebogoi. Te ikko manjore, sadharon manjore jodi dan gore de oi, tahole hajar jonmo, lokkho jonmo porjonto te se punyo pholani bhog goregoi. Jodi ikko jodi Ponchosil paliye manjore jodi dan gore de oi, tahole aro settun punyo lab goregoi. Sittun dangor Ottosil paliye manjore jodi dan gore de oi, tahole sittun bej punyo lab goregoi. Ebong ki aro jodi te jodi se dan, te jodi aro ikko jodi sromonore jodi gore de oi, tahole aro sittun kolpo kolpantor porjonto te se punyo pholani bhog goregoi. Te jodi te jodi ikko bhikkhure jodi te dan gore de oi, sei bhikkhure dan gocche se punyo phol tar sittun duno gurinei punyo pholani pai oi. Ikko sromonore habele je punyogan oi, 100 manjore habele se punyogan oi. Ikko bhantere habele je punyogan oi, 100 sromonore habele se punyogan oi. Tahole hoi hajar hajar poranbola, hoi koti koti poranbolare habai para oi. Ikko bhantere jodi siyong habele ba je hono jinis tui jodi dan gorocche oi. Te ebong ki jodi ikko jodi tui jodi riddhi peye, osto somapatti dhyan labire jodi dan goroj, tahole aro hobar moton nei ar. Ikko jodi somota dhyanore jodi dan gorocche, tahole aro sittun bej punyo oi. Te sittun ikko jodi osto somotti dhyan labire jodi dan gorocche, te aro sittun bej punyo oi. Te ebong ki aro sittun jodi ikko jodi bidorshon dhyanore jodi dan goroj, bidorshon bhabona kari jodi dan jodi gorocche, sittun bej punyo lab oi. Te ebong ki aro jodi tui jodi aro jodi ikko srotapotti margo phol lab gojje, senokkore jodi dan goroj, sittun bej punyo oi. Te se srotapotti ore dan gorode sittun aro duno punyo oide, sokadagami phol lab gocche pore. Se sokadagami phol lab gocche pore dan gorle jetto punyo, sittun aro duno punyo oide, onagami phol lab gocche pore. Onagami phol lab gocche de sibere dan gorle jetto mane ekkan punyo oi, ikko orohotore dan gorle sittun bisal guri punyo oi. Ikko sommok, ikko srabok orohotore dan gorle, protisomida margor phol labi dan gorle jetto mane ekkan punyo oi, sittun bej punyo oide aro ikko pacchekko Buddhore je dan gorle. Ikko pacchekko Buddhore dan gorle jetta punyo oi, sittun duno, duno, kolpo kolpantor porjonto punyo phol boi anede olode ikko sommok sombuddhore jodi dan gorle. To ebong ki sei sommok sombuddhore dan gorle jetta punyo oi, sittun duno punyo oide naki songho khetro jodi dan gorle. Songho jodi dan gorle sen hobar moton nei ar, bisal punyo oi. Songho dan. Dei, senotte hi hoide? Porbot somanto, porbot, hur hur porbot, porbot para para mon hur gurinei guri sona rubo. Jodi hono jonore jodi dan goroj, sot sot hajar hajar jodi mane gora dan goroj, et dan goroj, osto olongkar dan goroj, mile sot sot jodi dan goroj, sokkene jetto mane ekkan punyo obo goi, tar se odik punyo, ei songho dan golle je punyo oi, se songho danor punyogan jodi 16 bhag jodi golle, ek bhagor adayo no oi, settoman mohot punyo oi. Eibabe tare se danor tartommogan, ortat ei dano grahok kunore sannye guri bekke gurinei guri danor hare dan guribo ai, se jagagan nirdharon guribette, nirdisto guribette sen tare bujei dinei di. Te ene ene daniyo samogri hoda batta holo. Daniyo samogri olode hi? Daniyo samogri, daniyo jinis bile pholonan, dobonan, omukkan, somukkan, senne donna nang no lage do de. Je hono jinis dan guri pare, de titi danang. Denar opor nanganoi olode dan. Judi docche oi, je hono jinis dide sat, tui jen dide sat, dilei dan. De titi danang. Jen dide sat, dilei dan. Hintu iyenor moddhe olode denagan olode hidi? Utkristo, nikristo. Utkristo, nikristo. Orthat daniyo jinissan, tor daniyo jinissan ekdom uttom odo. Srestho jinis odo. Dol jinis odo. Tui jen nahi tottun, jen tottun age, tui jen doi haj, tui sen jidi habaj, sen olode hoide moddom. Tui era loi haj, era macche haj, dan gorocche olode sak sabji loi, inire hoide olode odom. Nikristo ekdom dano moddhe. Pela sala hani tui mane, judi docche oi jade, sinire hoide olode nikristo dan. Te tui hajje olode bana bana ene bade, hintu dan gorocche era maj, era maj, uttom, uttom jinis dan gorocche. Sinire hoide olode sorbosrestho dan, uttom dan hoide sinore. Begottun dangor dan, dol dan jinis, dol sompotti siyen olode de. Dol sompotti. Ei sanye gurinei olode sompottini nirdharon gorede thik sanye gurinei. Hon sompotti dan guribi, siyen tottun hoda. Tui hi uttom jinissan dan guribi naki odom jinissan? Eibabe danor jinissan, dan guribede se jinissanore nirdharon gorana. Ebong ki se loge olode sitto sompotti bo, sompottir moddhe sitto sompotti bore tottun aro thik raga puribo. Bile dan guribar akkettun dhurinei ekko dol chetona tor tha puribo. Dan gorte lokke sokke tor mon santi, prosanti jinissan ana puribo. Mui dan gorongor, ekka mohot punyo ham gorongor. Te dan goranar porediyo tottun ekkan ana puribo de hide, mui bile dan guri pacchong. Dan guri pacchong. Tottun sedokkon ekkan monanot ekkan huji ana puribo. Ei chetonani puripunnota one oi. Sokkene se manuj jara nahi eibabe dan goron, se data, data hone, data hone tara jokke nahi aro dole gurinei siladi rokka guribak. Prani hotta no guribak, sur no guribak, bebisari no, sanda gundo no guribak, mije hoda no hobak, mattole dore jinis padi no hobak. Ei dokke dhoronor manuj, sile somponno, proggaban, ei sil somponno manuchchune, ei dan goronne manuchchune, sil palonne manuchchune tara muri janar poredi sorgot jai. Te se sorgo olode Sotur Maharajika sorgo, Tabotingso sorgo, Tusito sorgo, eibabe, Nirmanroti sorgo, Jam sorgo, Poronirmito Bosoboti sorgo, ei jani gurinei jabotiyo sogan sorgo age. Ei sogan sorgottun je hono ekkan sorgot jeinei jei jonmo loi paregoi, jeinei jei uposthit oi paregoi. Eibabe sei sorgatokkore sorgor hoda hoi dilo. Sorgor hoda hoi dena poredi aro tara hoi dette hi de? Ei je amar heyegan age, amar ei heyeganor proti je songsaror proti je amar je maya momota age, ami ei songsaranore iri no pari, ei songsaranore, ortat ei heyeganore ami iri no pari, ei heyeganor proti amar moho asokti bej age. Te jenotte ami amar, mui, mor, mui jokke nahi more mui sinde guri, se mui homme sottun mor ikko meye diye utponno oi. Hiyor proti? Ibe bile mokkor proti meye diye utponno oi, ebong ki soy sompottir proti meye diye utponno oi. Iben mor ghor, iben mor hide, iben mor ghor, iben mor gari, iben mor tenga, igun mor bagan, iyen mor ghor pada, iyen mor jaga, iben mor, iyen mor, iben sele mor. Ei je mor, mor, mor gurinei guri asokti gurinei je than manje, ei asokti darai, ei je mui mor gurinei thanne, ei asoktir harone manje dukko hosto pan. To jenottei sini judi, se asokti judi tyag judi guri palle malen, sini judi iri di palle, sokkene bisal bhabe ekko manuj upokrito oi. Hittei? Haron jenor proti tar asokti thebo, je jinissanor proti tar asokti thebo, se jinissan onitto, nitto noi. Se onittotanor ugure tar jodi monan jodi baji jodi thaide oi, se jinissane onitto ugure purine puri jodi nosto oi jai, hoito iye dhongso jodi oi jai, dhongso ona nosto ona iyen olode tar swababik dhormo. Tattun se jinissan nosto oi oi puribo. Te jokke nahi se jinissan nosto obo goi, se nosto onar sathe sathe ei manuccho bisal bhabe dukko hosto pai. Senottei te se jinissan jodi tyag jodi gurile, sokke te se dukkoani te no pai. Tyag jodi gorede oi, sokke te se jinissani no pai. Ei je dan, dananiye ikko manuj, je manuccho dan guribo, dan gurode manucchor tar sittobor moddhe moitri utponno oi, meye doye utponno oi. To sei danor harone senotte tattun siladi moitri, se moitrimoy sittoboloi te sil rokke guri pare. Ebong ki se dan gocchede se haronottun tar asoktigan hommede, tyag gotte tar ekko birat sombol oyede. Te tyag guri paregoi, tyag gotte tar se bolan, tyag gorede bolan tattun bisal bhabe bari jai oi. To senotte ei je tyag gurile malen, tyag jodi golle manuj tyag guribar shokti tattun thana dorkar. Jodi tyag jodi golle malen se manuj te hide dukko hosto te hom pai, dukko hosto no pai. Iyegano proti maya momota utponno no gore, ebong ki songsaranor proti tar maya momota utponno no gore. Ei je songsaranor proti maya momota utponno no goranar harone te sugi santiye muri jei pare. Eibabe tyagor gunor hoda, tyagor gunor hodar sathe sathe aro hi judi hoide ikko manuj se jinissani eribatte, tyagkan thik moto hebatte te jodi Buddhor nirdeshito dhormo, Buddhor nirdeshito dhormo te jodi palon jodi gore de oi, lalon palon jodi gore de oi, se lalon palon goranar harone se manuccho te nirbanan jinis, nirbanan lab gore. Nirbanan lab gore. Ei janye dhoronor guri hone tare sari arjo sottor maddhome, sari arjo sottor maddhome arjo ostangik margore sidu bujei dinedi, sapta boidango, ini dole guri tare dite, iguro hoi dinedi. Ene ene sei sorgatokko sei dhormo desonat sei jaganot boi dibade Sotapatti margo phol lab gocche. Je manuccho hajar hajar, 2000 ugure manuj hotta gocche, sei manuccho ei sot boi dibade Sotapatti margo phol lab gocche. Sariputro Bhanter sei dhormo desona loi. Sariputra Bhante dhormo desona goranar poredi ei sorgatokko bole ora pore salam guri bocche, "O Bhante, hoide tui more bari upokarito golli, tui more bari upokar golli. Mo jinghaniyan ekkore sartok guri dile Bhante. Je jagat mor norgot jebar hoda batta elo, se jagat ecche tore lagat penei, tor ei hoda battani sunine suni more tui upokar golli. Mo jinghaniyan tui sartok guri dile Bhante." Eni gurinei tare ekkore salam guri bocche bole, "Tui sangadik ikko, tui ikko gecche gecche guri ei songsaror ikko, tui ikko kolyan mitro, kolyan puruj." Bile Bhante mui ecchettun duri Buddhor soron longor, Bhante mui ecchettun duri dhormor soron longor, Bhante hoide mui ecchettun durinei songhor soron longor, more ecchettun duri hoide ajibon goda jinghanitte more, sara jinghanitte more Buddho dhormo songhor, ei hi hoide, ekanto upasok ijebe more grohon guri, ejanye gurinei tare hi hoide iye goranar poredi aide, Sariputra Bhantere honar poredi, ene Sariputra Bhante dhormo desona gurinei guri dana onumodon goranar poredi, te hi hoide iyongot jar. Te edeyo ta pune pune jar. Ta pune pune jeye ene ene jeinei jei, uttoro jeinei jei, phiri ecchegoi. Phiri enei ette somoy ada podot, ada podot ekko guruye tare hi gocche? Ekko guruye tare sing marinei, unot sing marinei mari, ore ugure jot mari peleye bole tare ette somoyot. Dei, ei sot jagat mocche manuccho. Jagat mocche jot. Ene ene belle bole bhantegune dhormo hoda uttapon gurinei guri obolo ottone ba sorgatokko goda jinghanibo hoide manuj hotta guri berelo, manuj hotta guri elo, goda jinghaniyan hadelo manuj hotta guri. Eh? Goda jinghanibo hoide manuj hotta gurile jade somot ecche hoide tar se pabor phole bhante no dene adi. Pabor phole hoide jai jai se pabanottun te mukto oi jeyegoi. Hodon ebarot ekkore mane muri jeye logode se pappanitte. Te ecche mane Sariputra Bhantere te je dan gocche hudu jonmelo hijeni. Se hoda hulor ari gottonde ai. Te Bhogoban Buddho iyeni sunnegi, sinine sini bidire de, "Bhikkhugon, tumi hi bisoye hoide hoda batta hulor otte?" "O, bile Bhante, ei, ei bisoye." Te Bhogoban Buddho hotte, "He hoide bhikkhugon, sibe hoide murinei muri te tusito hulot jonmo loye hoi hor." Hi Bhante? Tusito hulot jonmo lolo hoide. Etto gurinei goda jinghani song hoide edokkun manuj hotta gocche. Sedokkun manuj mari felana porede te ene aro tusito sorgot gelo de aro. Edokke dano hodon ni ai de. Ai de ha bhikkhugon hor. Ta hoide te mohan se mohan Kalyan Mitro re, Kalyan Mitro lagot peye. Songsarot ikko Kalyan Mitro lagot pana sangadik durlob. Kalyan Mitro lagot pana sangadik ikko durlob. Jibe tore dhormor niti, dhormor riti, dhormor sobab, dhormor acharon, achar begottani degei di pare. Edokke dhoronor Kalyan Mitro lagot pana olode sangadik durlob, hara hara lagot no pai de. Jani durlob Kalyan Mitro hara hara no pai. To te se Sariputro, se Kalyan Mitro re lagot panai, se Sariputro tun dhormo desona sunine suni te onulom gyan utponno gurinei ikkunu tun durinei ei jaganottun te tusito onei oi, ei mani hulottun tusito onei, te tusito sorgot utponno oyegoi. Te siyen honei hoi te mane gada ekko bajon gocche adi. Ekko gada sot ekko iye, te ekko gada ekko bajon gocche de. Buddhor, dhormor, songhor soron judi hono jone judi lodi oi, se Buddho dhormo songhor soron loye manuccho te iye no gore honodin. Norogot no jai te honodin. Je manuccho hide Buddho soron, dhormo soron, songho soron loi. Sei tri soron loiye manuccho tattun sei norogo hitedi tattun janagan tar bondo oi jai oi. Jani jani mane ekkan Bhogoban Buddho dhormo desona gocche ai de. Ene ene sei dhormo desona sunanar poredi, sei dhormo desona sunanar poredi bhantegune bile hobolo orari gottonde. Bhantegune bile hobolo orari gottonde ai. Etto mane sur gatok, surore iye gocche. Dole gurinei dhormo desona gurinei guri tar iyot lom onulom gyan utponno onei khanti lab oye tar. Sorgot utponno onei guri te anando onubhob gorer. Bhante hoide onumodon gorana hodagan do bari boloboti nonei. Te jodokkani nahi pap gocche, te se papor pholanire bujjono picche puri roi gelogoi. Se danor iye, te je pap kormo je gocche, te pap gocche te siniyo mane toledi puri gelogoi. Se hoda mane hoblor ari gottonde ari. Buddhore dara, Buddhore de se hodani hor. Te Bhogoban Buddho hotte bastobe hoide bhikkhu lok. Ei punyo hoide, ei punyo olode pappanottun dangor. Punyo phol, pappani phol, pabo pholottun bai punyo pholani dangor. Onekko manuj te pap judiyo ba gore, te se pappanottun bai judi te judi punyo hormo judi gorede oi, te sei punyo pholan tar honodin aji no jai. Tar sei punyo pholan tar jidu jede jat, ta loge loge, loge loge te jai saba dokke gurinei. Ei je saba, je no agon na? Manujor ikko je saba thai, se manujor sababo manuchore honodin iri no de. Thik todrup, todrup onusare ei je jara nahi punyo kormo, punyadi kormo sompadon goron, ei punyo kormo sompadon guriye manuchchunoreyo punyor pholaniye tarare honodin iri no de. Jidu jede jat, pune pune, pune pune, pune pune berai oi. Saba, heye saba janye nei. Heye saba janye uri nai pune pune berai. Thik todrup, todrup onusare ei manuchchunor tarar punyo pholaniyo tara pune pune berai. Janye uri nei mane Bhogoban Buddho holode tarare ade. Ene ene hoite he bhikkhugon, mui je dhormogan hoide upodishto gocchong, je dhormogan hoide mui iye, mane prosar gocchong, ei dhormogan mone hole ekka guri ok ba ektal ok, tar porimanan, porimap hotte tumi guri no goccho. Ekka guri pelunge, ektal pelunge, sedokke dhoronor ijebban no goccho. Onortok hoda, onortok hoda judi mane, onortok hoda judi ektal judi oleyo, orthopurno hoda judi ekka judi oleyo, sen srestho. Orthat ei, te se hodan hone hoide, "Sahaccampi ce vācā anatthapadāsaṃhitā, ekaṃ atthapadaṃ seyyo yaṃ sutvā upasammati." Ortho neye hajar hajar hoda, hajar hajar hodattun hoide, guno no lakke hoda, hajar hajar hoda honattun sar gorbo hoda, orthopurno hoda ekkan guri holeyo sen srestho. Jen juni juni hoide manjor sok, santi, sok hori debon, ini uposanto oi, ini padol pai. Badi hoda olode, ogunor hoda 1000an honattun gunor hoda ekkan hodagan srestho aide. Je hodagane manujore upokar gorai. Te manjore upokar gorai di, sanye dhoronor hoda ekkan guri oleyo srestho. Ektalottun tei. Te igune hodonne, "Bhante, te etto guri dhormor iyet one oyo, te hi harone mane muri gelo goi? Hi harone sen jere guru iyettun juj marane muri gelo, muri mara helo? Sariputro Bhante re dan gocche, ta poredi hene te se durgoti lab gelo?" Te hoide he bhikkhugon, Kashyap Buddho somoyor moddhe, ai, bohut dinor agedi hoide, agedi, hono ek jonmot itara, sejjone serbo tara majon manjor po saba elak, majon manjor po elak. Se tara ser bondhu, majon manjor po ser bondhu. Tara hi gocchon ekdine ikko becche mile hire guri guroi jaron nejeyon dai. Picnic hinu di ai. Goda dinnobo se milebore lari lurai, se milebore anondo purti guri guroi. Te se milebore tara je tenga don, je sona rubogani don, sei tengagun, sei sona rubogani, sei sona rubogani tara aro hide ludi loyon de, aro milebore, aro mari peleyon. Se sejjon honna honna, Pukkusati, te aro olode Darusi, Bahiyo Darusi, te aro olode ei Thammadanti, te aro olode Suprobuddo. Oi se Suprobuddo kustibo. Se hoda do sunjoj, Pukkusati hodai sunjoj, Suprobuddo hodai sunile. Tomra dandi hoda ejon nili. Tara ei je sejjon, arek olode Bahiyo Darosi. Ei sejjone je milebore jarot nineni tar loi amod purti guri guri, enene milebore hotta guri tara se sompottini loyon de. Ei se hotta gotte somot milebo udistan gocche de, jodi mor jodi ekka guri jodi ole jodi punyo thadi oi, tumi je more je nisthur bhabe je noi noi guri je more je tumi maror, jodi hamakkai jodi mor jodi ekka jodi ole punyo jodi thadi oi, ei punyor bole mui jate odi jokkone jonmo long. Jokkone jonmo lonei loi, tomare mui sindung, tomare mui dedung, tomare mui lak pedung, jot lak paso tomare mui ode mare fele pattung, tumi more jebabe maror, anjeli mui ode tomare mare fele pattung. Te anjeli te mane ekkan udistan ekkan gocche de se milebo ai. Ei se milebo tare lagat peyeyo, senotte ei Tamradantigore lagat peye ejene guru rup durinei duri, singo madat tuli jurut guri dali fele de udi. Mare fele de, mare fele de ekka lago loge tare de. Ei jan jerinei olode tar iye de moronan olo. Se harone te mocche de ai. Se desona jokke nahi goda bekkunore prochar guri di Bhogobane. Se desona sejonar poredi onek jone srotapotti phol lab gocchon. Manuj jone de. Te iyen doi bujo porede hi hor bai? Iyen doi amar bujo porede olode je hono punyo hormo gotte deri noi. Punyo hormo ejo song deri noi. Ekkena ala labo. Holona idukkun manuj edokkani gocche, omukkan gocche, somukkan gocche, te hudu uddor obatte ar mori gele hudu jai hobor no pebo. He, obossoi. Pabo hormo te je gocche, se pabor phole tattun norogot do obossoi ja puribo na. Hamakkai guri ja puribo. Hintu judi te judi tar sittobo te judi porisuddho judi gore, tar achar achoronani judi thik gore de oi, sei achar achoron thik gurile malen, sei achar achoron thik goranar punyor phole te se manuccho sei jonmogani jabotiyo goda bekkani bondo guri gore, tare te norogor podottun, norokkanottun uddor gurinei guri gom podot tare te ani pare. Hintu gom podot ani parede tattun achar achoronani thik lagibo. Je manuj dhormo punyo nei, je manuj totally iye no gore, dhormo punyo achar achoron no gore, je manucchottun sil nei, je manucchottun achar achoron nei, se sil neye, achar achoron neye manuccho, se manuccho ta dugottun uddor obatte tatte sangadik gurinei hosto oi, noni? Tatte hosto oi jai oi, hitte hosto oi jai oi? Haron te olode tar se life-anore te banebatte no sai. Tar se life-anore te jukkol guribatte no sai. Ei Tamradantigi Sariputro Bhantere jokke lak peye, Sariputro Bhantere lak penei peye te tare tattun dhormo hoda sunine suni, tar dhormo hoda sunine suni tar monan porisanto gurinei guri tar life-an te bodoli jeye, nuo jinghani oye. Jedinni ikko manje, jedinni ikko manje iyen buji pare, mor ei hoite ei agedi mor jedokkani jinis padi jeyegoi, jedokkani jinis padi jeyegoi de siyen jeyegoi, ta hi hoide, jeyegoi de siyen do hono mui bodole no parim, jeyegoi de siyen do hono mui fire ani no parim ar. Pabo hormo guri mui hadeyong, siyen do poriborton guri no parim ar, fire ani na ani siyen bodole no parim. Hintu bortomanan do mui bodole parim na, eh? Bobissottan do bodole parim. To bortomananore thik guri agene rage, bobissottan mui thik ragedong. Sanye dhoronor guri achar achoron gorana dorkar te. Se lokkene je manje sen dokke dhoronor achar achoron goregoi, se lokkene se manuccho tar life-an ei sottun duri tar ekkan new life ekkan oi, nuo jinghani ekkan oi jai oi. Tamradantigi jokke nahi gurubotto duj mara hene mocche. Bhogoban Buddho bidire te je sorgot jeye hoye. Bhogoban Buddho sorgot jeye hoye do. Bhogoban Buddho hoyede bile bhikkhu lok te sorgot jeyegoi. Sorgot jeye jokke nahi hoye, bhante gune hodonne etto goda jinghani ho pap gurinei guri hoide te hene aro sorgot gelo hoide. Ei joto otte Bhogoban Buddho ekko gatha loi dhormo desona gocche. Otte bo Buddho hoyede ei gathabo hoyede. Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ. Pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressanti, paripūressanti. Orthat hono ekko manuj, Hono ekko manuj judi, te judi Buddhor dol gurinei judi Buddhor soronagoto oide oi, eh? Buddhor soronagoto judi hono ekko manuj judi oide oi, Buddhor soronagoto mane hidi? Na bile mui bana Buddhore nangan longor, Buddhore mui mattor docchong, Buddhor acchroy. Senokke dhoronor noi. Buddhor soronagoto ona mane olode Buddhor upodejo doge doge solafera gorana, Buddhor hoda doge doge solafera gorana. Bhogoban Buddho je upodes, je sikke, je ades, jini nahi te progyapto gocche, onuggito gocche, aggato jini gocche, sei Bhogoban Buddhor dhormo binoyor doge doge solafera goranar nangan olode prokrito bhabe Buddhor soron lona. De? Prokrito bhabe Buddho soron lona, tar ortho olode hi dokke? Bhogoban Buddho te siladi rokkonabekkon guribatte hoye, danadi punyo kormo sompadon guribatte hoye, ebong ki bhabanadi kormo sompadon guribatte hoye, bhabana guribatte hoye de te. Je manuchchune nahi sil rokke goron, je manuchchune nahi danadi punyo kormo sompadon goron, je manuchchune nahi sil somadhi progga achoron goron, ei senokke dhoronor manuchchune thagotte hi? Na te gamissanti apāyabhūmiṃ, se manuchchune tara hono din opayot no poron de. Eh? Se manuchchune tara hono din opayot no jan de. Senotte hotte hidi, ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ. Je manuchcho nahi Buddhor soronagoto oi, te opayabhumit no poregoi. Pahāya manussaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressanti. Manusso heyeganottun te iye onei oi, bilupto onei oi. Ortat manujor jinghani aranar poredi, songsarottun moronar poredi, se manusso te sorgot oi jaide. Sorgot oi gomon gore guri. Ei je desona ase, gathabo hona poredi te hoide hi dokke Bhogoban Buddho. Ei je gathabo hona poredi hoide ai de, o hodagani. Te dol gurinei dol dhormo desona sunye, dol dhormo desona suni suni tare ekka ekka donnori Sariputtar bhantettun ai de. Ei jenotte olode hi, hono ekko manuj asole jemba dusto odo sat, jemba gunto odo sat. Mui sangadik guri pap gocchong, mor ar jinghani no obo ar, eyen bappo no anene no ani. Jen age ekkunu bottomanan, ekkunu bobissottan mui banei jenagoi. Bobissottan mui dol jinghani gottung. Oye, mui ja pap gocchong gocchong, ecchettun dhuri mui se pappani no gurim ar. Ecchettun dhuri mui je silo binosto ham je gocchong, ecchettun dhuri mui se silo binosto hamani no gurim ar. Etoggulon song mui je oggenotar achar acharon gocchong, mui ecchettun dhuri se achar acharon no gurinei no guri. Mo jinghani dol jinghani gurim gurinei guri, tare te dol podot anene ani dol guri acharon guri pare. Enotte hotte hide aramot. Hono ekkan iye kormo diri noi. Life-an ejo song diri noi, ejo song somoy age. Jinghaniyan bodolibar ejo song somoy age. Sil somadhi progga achar acharon guribar ejo song somoy age. None hodagan, je hono manjotte olode ejo song upojukto somoy, ejo song achar acharon guri pare. Jedin se manuccho se jinissan bujibogoi, sei dinottun dhuri se manuccho tar jinghaniyan te nijere nije bodolene bodole, nijo life-an nije thik ragene rage, nijo life-anore songjoto gurinei guri, dokke se manuccho achar acharon guri pare. Obo. Iyen olode se hoda.